Gabe ni Debata na sumurung sian saluhut roha. I ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhan. Amin. Shalom. Tatangihon ma hata ni Debata jamita di minggunta sadari on. I ma minggu na pasiahon dung Trinitatis. Marhitehite topik ni minggu na mandok silehonlehon ni Debata do sipanganon dohot siinumon. I ma na tarsurat di Evangelium Mateus di bindu 14, di ayat 13 sahat ro di ayat 21. Hujaha ma di hita, tapaihutihut ma di bagasan rohanta ganup. Songon on do tarsurat di turpuk i. Ditabuei Tuhan Jesus 5.000 halak. Alai umbege i borhat ma Jesus sian i marparau tu luat na lungun punjung sasadasa. Jadi umbege i natorop mardalan tur ma nasida sian angka huta i mandapothon Ibana. Dung ro Jesus sian i, diida ma halak mansekor on. Jadi asi ma rohana mida nasida. Dipamalum ma angka na marsahit na di nasida. Alai maleang bot ari, didapothon siseanna ma Ibana angka ninna. Halongonan do dison, jala na bot ne ma ari, pamuli ma natorop i, asa laho nasida tu angka huta manuhor sipanganon. Alai didok Jesus ma tu nasida: Ndang pola laho nasida. Lehon hamu ma nasida mangan. Dung i ro ma hata nasida: Holan lima roti dohot dua dengke sambing do hupeop hami dison. Alai ninna ma: Boan hamu ma i tu ahu. Dung i didokkon ma natorop i hundul di duhutduhut, ditiop ma roti na lima dohot dengke na dua i. Manaili ma Ibana tu ginjang laho mamasumasu. Dibagi ma roti i, diparlehon ma tu angka siseanna, asa nasida mangalehon tu natorop i. Jadi mangan ma saluhutna, jadi bosur be ma. Dung i dipapungu ma angka ebaeba na lobi i, gabe gok 12 ampang. Alai anggo i, anggo torop ni baoa na mangan i arga 5.000 do, so padohot angka parompuan dohot dakdanak. I do sahat ni turpuk. Di hamu amanami, inanami, di hita saluhutna na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus. Tontu sahali nunga somal tatangihon, tabege barita halongangan na pinatupa ni Jesus on, na mangalehon Mangan 5.000 halak. Marhite-hite lima roti dohot dua dengke. Boasa didok gabe halongangan i? Ala ndang boi tarjalo pingkiran, tarjalo roha, boha do boi mangalehon mangan pola 5.000 halak. Holan marhite-hite lima roti dohot dua dengke. I do umbahen na didok ia halongangan i, i ma nasa na dipatupa na malobihi sian kemampuan pingkiran, roha dohot kemampuan ni jolma. I do halongangan. Jala na so boi dipatupa jolma, alai na boi dipatupa Debata. I ma na nidokna halongangan. Marmula ma barita i, dung saor barita taringot tu Jesus. Ia Jesus na boi do pamalumhon halak na marsahit. Jala nunga godang naung pinatupa ni Jesus, andorang so na mangalehon 5.000 halak mangan marhite lima roti dohot dua dengke, barita na adong di turpuk on. Alani ma i ondul ma na torop ro mandapothon Jesus songon na dihatahon marhite-hite turpuk on. Di na ro mansai torop halak, dipaboa do angka na sarion, na mapitung, na ngungu, na gurdum dohot lan dope na asing. Dipapeakhon do angka i tu jolona, gabe saut ma nasida dipamalum ninna molo di bindu 15. Jala molo mamungka sian turpuk on dihatahon, di na ro na torop i, alai diida Jesus ma. Nunga bot ari, diparrohahon angka sisean i, nunga bot ari, hape di halongangan do nasida tongon di hatiha i. I do umbahen na pola dihatahon angka sisean i: Guru, ua tasuru ma nasida mulak, ninna. Halongangan do dison, jala na bot hema ari. Pamuli ma na torop i, asa laho nasida tu angka huta manuhor sipanganon. I do anggo pingkiran ni angka sisean i. Ndang adong be bahenonta sipanganon ni on. Ai ndang taparade parhobasan tu parsipanganon. Hape di halongangan do on, tasuru ma nasida mulak. Alai dijua Jesus do hata lain. Nang pe dihatahon nasida songon i, lehon hamu nasida mangan, ninna Jesus do tu nasida. I do umbahen na didok, alai didok Jesus ma tu nasida, ndang pola laho nasida. Lehon hamu ma nasida mangan. Ndang didok Jesus, pos roham, rade ma sipanganon i. Ndang didok Jesus, dia ma arak i na 5.000 i, asa hulehon ma. Ndang dibahen Jesus pintor dibahen sipanganon, prak, gabe tu 5.000 halak. Ndang. Alai angka sisean i do disuru, lehon hamu nasida mangan. Gabe sai hira hata gait-gait do i rupani. Molo didok, holan lima do roti, dua dengke, alai didok Jesus ingkon lehon mangan 5.000 halak. Ndang didok Jesus, pos roham mangan do i, ndang, alai lehon hamu nasida mangan. Aha na naeng didok sian i di hata ni Jesus? Boasa sisean i disuru laho mangalehon mangan na 5.000 halak i? Na parjolo sahali di hamu angka amangboru, inang. Jadi tangkas pangusorusoronta. Ndang hea Debata patupahon sesuatu hal tu angka na porsea i holan ripe manjalo. Ndang. Alai dihasiholi Debata do na metmet pe na adong di ho, saotik pe na adong di ho, tung so sadia godang pe na adong di ho, saleleng Dibahen Ho do umpamana marhitehite sian nasa roham ulaonmu. Alai marlipat ganda do i bahenon ni Debata. Jala marhitehite lima roti dohot dua dengke, na so mungkin boi mangalehon 5.000 halak mangan. Alai malah lobi sipanganon i dope, 12 harancang nasi. Dia hamu angka amang dohot hamu angka ina, aha ma na naeng dohononta? Ndang jotjot do hita merasa lemah pangkilalaanta, gale pangkilalaanta, sai hira na metmet pangkilalaanta, sai hira so mardiha-diha pangkilalaanta. Hape sasintongna tung na metmet pe na adong di hita, tung saotik pe na adong di hita, alai na boi do i marlipat ganda marhitehite pasupasu ni Debata. Molo taulahon i di bagasan haporseaon dohot pandonganion ni Debata. Dung i ditangiangkon Jesus ma si lima roti dohot dua dengke i. Manaili ma Ibana tu ginjang laho mamasumasu. Dibagi ma roti i, diparlehon ma tu angka siseanna, asa nasida mangalehon tu na torop. Saulak nari, alai i do na mansai arga. Manaili ma Ibana tu ginjang laho mamasumasu. Tapatanda disi, si lima roti dohot dua dengke i do na adong di sisean. Metmet hian do i, apala otik do i marimbangkon tu si 5.000 halak. Alai si saotik pe na adong na di sisean i, mararga do i di Debata molo dilehon sian nasa rohana. Molo dilehon mardongan tulus dohot ias ni rohana. Molo dilehon mardongan haporseaonna. Pasupasuon ni Debata do i asa marlipat ganda na lima roti dohot dua dengke, holan sipanganon pargodarion ni sahalak dua halak do i tutu. Alai boi gabe sipanganon ni 5.000 halak. Ala ni aha? Ala si saotik na nilehonna sian haporseaonna, na nilehonna sian tulus ni rohana, dipasupasu Debata marlipat ganda. Bukankah tidak mungkin? Molo pe partempel nuaeng amang dohot inang, molo diulahon ho do i sian nasa roham, molo diulahon ho do i sian haporseaonmu, molo diulahon ho do i sian gogom, molo mamasumasu Debata, apakah tidak mungkin kamu akan menjadi pemilik toko ban yang terkenal? Mungkin? Mungkin do i. Lampu roha. Alhamdulillah. Na so hea do masa dibereng hamu partempel ban, gabe partoko ban. Ada. Nyata. Tutu situtu do i. Ndang hata gaib, ndang ilustrasi. Alai realita do i. Nang pe ibana partempel ban hian, alai gabe boi, gabe ampunasa toko ban na mansai. Adong do diboto hamu angka amang dohot inang? Mar-BHL hian do di parkebunan. Haboto do BHL? BHL, buruh harian lepas. I do BHL, molo di Gogo. Alai na sai par-BHL ibana parburuh harian lepas di parkebunan, alai gabe boi ampunasa kobun kalapa sawit marpuluh hektar. Boasa? Ndang na pinaborhat ni hamoraon ibana sian tano. Na pinaborhat ni hagogoson do ibana sian luatna. Mardongan tangiang ni amongna dohot inongna. Pinaborhat ni ijur bari dohot ilu na mangetek. Alai ingkon borhat ianakhonna tu pangarantoan. Ndang adong na boi lehonon ni amongna laho paborhathon. Ndang adong hauma dohot saba ni amongna. Paboahonna tu ianakhonna i, gabe dipaborhat ianakhonna i mangaranto. So ada sikolana na tubu. Gari SMA pe ibana so tamat. Alai marguru harian lepas ma ibana di parkobunan. Boi gabe punasa kobun sandiri marpulu-pulu hektar. Adong do diboto hamu amang dohot inang, ndang tungkan punduk sian di grosir. Di grosir ni halak Sibontar Kulit i, si Sigit ma hata i. Sai holan na manuhuk-nuhuk hian do ibana, manuhuk-nuhuk boras dohot angka piga-piga di pargrosir i. Alai gabe umbalga muse di tingkina grosir ni ibana sian si Kulit Bontar i dohot si Simalolong i. Alani aha parsitutuonna i? Amang dohot inang, jangan pernah engkau merasa dirimu kecil. Unang hilala roham ala na metmet ho. Metmet pe na adong di ho nuaeng, ulahon ma i sian parsitutuon ni roham. Huhut ompit tanganmu tu Tuhan i, tangiangkon: Tuhan, aha ma na boi ulahononku di Ho sian ulaonku na metmet on? Tangiangkon: Tuhan, na metmet di ulaonku, pasupasu ma Ho Tuhan, asa magodang, asa marlipat ganda. I do tangiangkon. Jangan menyerah sebelum berperang. Berjuang. Udah. Dengke, dengke, dengke. Otik, otik. Alai tangiang, tangiang. Unang salpu ari so jolo ditangihon ho ulaon. Unang salpu ari so ditangihon ho ianakhon. Jadi boto hamu do amang dohot hamu inang, mansai jugul hian do ianakhonna on. Mansai jugul. Na lomos hamu na dohot i. Ndang adong be sipargagaon sian ho manang aha. Ndang adong be sihilihon sian ho manang aha didok rohana. Alai magodang ma dakdanak i. Sai manongtong inongna manangiangkon ianakhon. Tuhan, tung ajar-ajari anakhon. Tuhan, tung parmudu-mudu anakhon. Tuhan, pargisuhi ahu mangajari anakhon, asa jolma na ture on, asa jolma na tau parashon roha ni natorasna on, asa gabe halak na berhasil on Tuhan. Magodang. Sijugul-jugul hian. Alai laos do boi di mana gabe pandita. Laos do hata. Amang dohot inang, ngopi. Purba-purba di Boto do perjuangan. Boto do pangkirimon. Molo dihabatahon, dohononku ma na togu do pangkirimon. Laos togu do pangkaporseaon. Molo jadi ho nuaeng, amang, sude anakku, songon pangabihon nima di tanjang barang. Ompu Tonggi, Ujang Bastian, anak dai. Ini sekian ini. Parboru dari sekian ini. Ini, biasanya parboru dari sekian, parboru dari. Ompu Tonggi, Ujang Bastian, pas dia, Pak, parangan mon. Asa, oh, tidak, dia takut kedua. On ma otik tidak gana. Dia binabungku do ahu, laho di partingkian do. Dibaen do ahu apala haholongan ni roham. Mardongan tangiang do ahu dibaen amongku mamboan ahu tu partingkian na badia. Bagasan tangiang on. Tangiang. Margogo do Debata patupahon halonganna tu ho amang dohot inang. Amin. Marsiurup ma. Marsiurup boru sama. Dohot inang. Alai so mangolu, so martangiang. Pasupasu Tuhan anakku. Molo sian lima ro, 2 hengkeng i. Dilehon Ho ma sipanganon 5.000 halak. Sian sada dakdanak na pinasahatmu nuaeng tu ahu di bagasan tingki on. Ingkon parsikolahononku do on, ingkon pagodanggodangonku do on, ingkon ajaranku do on, ingkon boanonku do on tu lomo ni roham. Asa martinodo do ho, martinodo do ho, boru ma on, parbue ni pasupasu di tingki. Tangiang tongtong. Sai di bagasan pandonganion ni Debata, ingkon las do roham. Jadi ingkon hamu na dohononku do i tu Debata. Di hamu angka amang nami, ia. Pitu, lima roti, dua dengke, tu 5.000 halak masipangan. Asing dope angka ina, asing dope angka dakdanak. Ia, didok halak do. Ai ima da Tuhan, molo pe boi dibahen Ho Tuhan 5.000 halak marhite lima roti dohot dua dengke, laos lobi muse 12 ampang na. Coba jolo nian disi halak Batak, inanta ni halak Batak, ripas habis do i sude, ingkon dipalas. Palas on lagi, bukan alai, mauliate ma. Tadi palas on do tadok halak Batak pada saat i, gabe adong do baritahon, tarlobi 12 ampang dope. Sura na disi sian do molo sian i. Nah, dia bahenon na i, tarpalas on na i. Ndang habisna, lehononna tu pinahanna. Nah, ndang habis tu pinahanna, lehononna tu biangna. Jadi, nah, alai hata gere-gere tu. Alai realitana di hamu angka amang dohot hamu inang. Tuk do Debata mangaringkehon ho marlobi-lobi pasupasu. Tuk do Debata manarihon ngolum. Hombar tu na hinasiholan ni roham. Tuk do Debata mangalehon sipanganon, mangalehon na ringkot di bagasan ngolum. Jala i do na nidokna di bagasan topik ni minggunta sadari on. Silehon-lehon ni Debata do sipanganon dohot siinumon. Ndang ala di gogom, ndang ala di huaso. Alai silehon-lehon ni Debata do. Alai nang pe silehon-lehon ni Debata do sipanganon dohot siinumon i, ndada sai holan martangiang sambing ho. Alai ingkon dohononmu do na tangiangkononmi, na tangiangkonmi. Alai ingkon tangiangkononmu do na nidohonmi. Ndang sai holan manangiangkon. Ai anggo boi do holan manangiangkon hita dapot sipanganon rade di jolonta. Ndang pola tangkon hita sadari on. Dison hita torus holan na martangiang, Tuhan, naeng mangan ahu, lehon sipanganon. Tuhan, naeng minum ahu, lehon siinumon. Tuhan, naeng sikola gellengku, lehon ma sikolana. Tuhan, naeng laho karejo anakku, lehon karejona. Ndang sisongon i. Alai ingkon dohononmu do. Jala ingkon tangiangkononmu. Asa marparbue na niulam. Aha pe na niulam i, tangiangkon ma. Pasahat tu Debata. Lehon ni Debata do. Lobi sian parhio i, sian haporseaon. Sai sahat ma tu ho amang dohot tu ho inang pasupasu ni Debata. Martangiang hita. Mauliate ma di Tuhan. Ala Debata, boto hatam. Marsarihinan tu hata marsuara. Marhite sian lima roti dohot dua dengke, tau do patupahon sipanganon tu 5.000 halak. Lobi dope 12 ampang. Ndang adong na so tuk patupaon. Ida ma angka ruas di hurian i. So dia jala so sadia na simarina di ngoluna. Niatmu do angka ulaon. Alani i Tuhan, lean ma Ho di ganup keluarga. Rajai ma ngoluna. Rajai angka usahana. Rajai ulaon. Pasupasu. Asa marlipat-lipat parbuena Tuhan. Asa lam ganda las ni roha nami mamuji pasangan Ho. Tuhan, di bagasan tingki on, hita ro ruas ni huriam, keluarga Sihombing, inang boru. Mamboan anakhon nasida tu pandidion na badia sadari on. Asi ni roham Tuhan. Di naung na nialelengna nasida marpanghirimon sian Ho. parbue ni bortian ni inang boru. Dipasupasu parianakhon i tusi. Ale Tuhan, marpanatap ma Ho sian habangsaan, bangsa parasian. Aha na so tuk bahenonmu, nang pe satorke. Ingkon hilalaon hami sai parhirpa. Ingkon hilalaon hami sai marmaimaima. Nunga na dialehon nasida na marmaimaima i, Tuhan, dipasupasu parianakhon on sian Ho. Tuhan pe, on ma tanganmi na gok pasupasu. Asi roha. Hatulus panghirimon na dipasupasu parianakhon on. Asa martinodohon anak, martinodohon boru ma anak hasian nasida siganup na nilehonMu tu nasida, na diluan nasida tu pandidion nasida di bagasan tingki on. Ale Tuhan, marsangap ma songon inang angka ruas ni huria, torop dope sian tongatonga na sai marpanghirimon sian deba, sian inang dipatulus Ho. Ale Tuhan, naeng rap tulus ma sude nasa panghirimon nami, asa martamba bolotbolot nami mamuji pasangaphon. Marsangap ma Ho ale Tuhan, holan mangasahon Jesus Kristus Tuhannami, sesa dosanami, tangihon tangiangmi.